Náttúrefni og lyfjasprotar til að sigrast á sjúkdómum geta flokkast undir þá þjónustu sem náttúran veitir. Rannsóknir sína að það getur stundum verið undir okkur sjálfum komið hvort við þurfum á lyfjum að halda. Vísindamenn háskólans hafa bent á að unnt sé að bæta hreyfingu og stuðla að hollara mataræði hjá ungu fólki og auka þannig heilbrigði. Í okkar fyrstu rannsóknum sem við gerðum að þá komast við að því að krakkarnir voru að fitna og hreyfðu sig minna og þurftu á virkilegum einhverjum aðgerðum að halda. Þannig að við gripum til þessi ráðs árið 2006 að setja í gang mjög stóra íhlutunarrannsókn í 6 skólum í Reykjavík sem var stýrt hérna frá Laugavatni. Og í þeirri rannsókn þá komust við að mjög áhugaverðum niðurstöðum meðan annars að við vorum með meiri hreyfingu í skólanum, í almennu skólastarfi og íþróttakennslu og breyttum mataræði og matarvenjum krakkana. Þá öðluðust við betri heilsu og urðu betur á sig komin og þeim gekk betur í skóla og vonandi mun þetta notast þessum krökkum allt lífið. Nú hafa Erlingur og samstarfsmenn hans ákveðið að fylgjast að nýju með sama fólki og áður í nokkurs konar framhaldsrannsókn. Markmiðin er aðtoga hvort að þessi þættir hafi breyst eitthvað sem við skoðum hjá þessum krökkum þegar við vorum 9 og 15 ára að 8 árum liðnum, hvort að sömu krakkarnir eru jafn sprækir og voru eða hvort aðrir eru orðnir feitari eða hvort að lífsmunstur og lífsstíll þeirra hefur eitthvað breyst. Nú líka hvort að það fylgir þeim allt lífið að vera í góðu formi, þeir sem eru í góðu formi, því við megum alls ekki gleyma því að 60% okkar krökkum eru í mjög fínu formi og standa sig vel. Lífsstílssjúkdómar valda auknum kostnaði í heilbrigðiskerfinu og því er til mikils að vinna ef undir að auka heilbrigði þjóðarinnar. Það eru margar rannsóknir sem sýna það að hvernig fólk lifir þegar það er ungt fólk, bæði hvað varðar, hvort það hreyfir sig mikið, hvort það borðar hollan mat og hvernig lífið það lifir. Það er mjög mikilvægt atriði fyrir lífsgæði og annars slíkt seinna í lífinu.